Alhamdulillah, kita malam ini hadir ka ka'dinto majelis, insyaallah terlepas daripada pekerjaan maksiat, insyaallah kita terlepas daripada melanggar dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menurut sebagian ulama, orèng ka'dinto ta' aponapa makè ta' cè' bânnya'an ibadana, tapè sè palèng penting, kor jhâ' maksiat, jhâ' melanggar dâ' ajunanèpon Allah. Sabiyasa ghulâ bân sampèyan umpama, ibadah nèka sabiyasa, umpamana kellar tahajjud, mungkin ta' sampè' apolowan tahajjud, ta' aponapa. Duha umpamana kellar, tapè ta' bân arè, ta' aponapa. Yang paling penting adalah kita harus berusaha kodhu kowat, kodhu kellar, sakèran abâ' ka'dinto ta' melanggar dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan mentang-mentang polana ghulâ bân sampèyan panèka pon cakang abhâjâng lèma bâkto. Tidak. Orèng maksiat bânnè polana orèng sè jhâu, bânnè orèng sè semma', bânnè polana orèng sè cakang ibadah, bânnè polana orèng sè ta' cakang ibadah. Rata-rata manusia ka'dinto digandrungi, condong kaangghuy maksiat dâ' ajunanèpon Allah. Setiap kita, polana abhâjâng bân arè, napa berjamaah sakeluarga, engko' hatam Al-Qur'an bân tello arè umpama, kemudian dia merasa bangga. Tidak. Orèng ka'dinto selalu diuji bân Allah kalabân maksiat-maksiat ka'dinto. Dan secara kebetulan, manabi bâdâ bhârâng sè èlarang bân Ghustè Allah, rata-rata ghulâ bân sampèyan terro ngoddhiyâghinna. Apapun itu yang dilarang oleh Allah. Mangkana dâri panèka, berusaha kita jangan sampai abâ' ka'dinto, salajut pon ibadah ka'dinto sakonè', kemudian maksiat jhughân èlakonè. Jangan sampai. Tèghâl makè ibadah ghulâ bân panjhennengngan biasa-biasa saja, tidak terlalu istimewa, tapè sè palèng penting, mari kodhu jâgâ, kodhu jâ-ngajâ, pakellar, pakowat, pasabbhâr untuk selalu menghindar daripada pelanggaran-pelanggaran dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, apapun itu bentuknya. Jamaah sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghulâ bi' sampèyan enga' rajâ bân kènè' panèka padâ onèng dâ' ka sè anyama Iblis. Iblis ka'dinto bânnè nyamana dhibi' Iblis, Pa'. Dhâddhi malè onèng, nyamana Iblis panèka Azazil. Ghântheng, keren nyamana, gaul. Maso' versi nama 2022. Azazil. Dâmma Azazil kana', jhâ' nga-bhunga, nyamana Iblis kassa'. Polana ghântheng, bânnya' Z-ta umpama rè kan. Berbeda mon Zelawi, ta' maso' bhunten. Azazil, Azazil. Neng è kitab tafsir Sawi èsebbhuttaghi Azazil. Iblis ka'dinto, Bapa', kita kenal Iblis ka'dinto orèng sanget pènter luar biasa, alim luar biasa Iblis panèka. Iblis panèka ibadah neng è langngè' partama panèka abiddhâ 1000 taon. 1000 taon, Pa', Iblis panèka. Ghi' tadâ' Nabbhi Adam, ongghâ ka langngè' nomer duwâ' 1000 taon, ongghâ ka tello' 1000 taon, sampè' ka nomer pètto' 1000 taon. Iblis ka'dinto amalla jelas lebbi bânnya' ètèmbhâng bi' ghulâ bân sampèyan. Ghulâ bân sampèyan rang-terrangan abhâjâng kadhâng cot-locot. Makè ta' locot kadhâng mèpèt, tèkat enga' Valentino Rossi kassa', maghrib korang 3 mennit ghi' abhâjâng asar. Berarti tèkat ghulâ bân sampèyan, ngator bâkto mapan ghâllu. Iblis panèka lebbi bânnya' amalla daripada manossa saalam dhunnya panèka. Èsebbhuttaghi è dhâlem kitab tafsir Sawi juz 1 halaman 47, "Anna Iblisa kana khazinal jannah arba'ina alfi sanah." Iblis panèka pernah menjadi tokang jâgâna sowarghâ selama 40.000 taon. 40.000 taon ajâgâ sowarghâ. Tako' bâdâ rèng sè ta' bhendher misalnya. Iblis bergaul sareng para malaèkat panèka èsebbhuttaghi samanina alfi sanah, 80.000 taon. Sè palèng penting, wa wa'adhal malaikata isyrina alfi sanah. Malaèkat panèka èajhârin sareng Iblis abiddhâ 20 taon. Malaèkat èajhârin Iblis, èceramaèn Iblis abiddhâ 20 taon. Tetapi pada akhirnya ceritanya Iblis panèka sangat tragis, mengenaskan. Sèra sè ta' onèng ka Iblis? Èngghi mangkèn panèka ghulâ onèng bân sampèyan Iblis. Iblis panèka ratona orèng molja. Jauh puluhan taon sabellunna Nabi Adam èkaghâbây bân Allah bâdâ è sowarghâ, Iblis pon dhâddhi kekasihnya Allah. Bânnè ghun nyembâ, menjadi kekasihnya Allah, Iblis panèka. Tapi cerita terakhir ghulâ bân sampèyan ngèdhing, Iblis ternyata menjadi musuhnya Allah. Sehingga èsebbhut kalabân sebbhutan syaitan. "Inna syaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa." Sètan, Iblis jârèya saros-terrosa bhâkal dhâddhi moso. Ayo ghâghâbây moso, jhâ' ghâghâbây kanca. Iblis, sètan, moso, jhâ' ghâghâbây kanca. Jhâ' ghâghâbây kanca mon sètan, Pak. Mon èghâghâbây kanca ghulâ bân sampèyan, berarti sètan katemmowan bân sètan. Jhâ' ghâghâbây kanca. Apa yang terjadi di budina Iblis panèka apolowan taon dhâddhi orèng sè molja, Pak. Keramat, nyembâ kabbhi, artèna ngormat kabbhi malaèkat ka Iblis panèka, Pak. Ngormat, tunduk kabbhi, tunduk kabbhi. Apa yang terjadi terakhir kali? Iblis panèka ternyata èpakalowar bân Allah dari sowarghâ menuju ka alam dhunnya sè palèng hina ka'dinto. Molja asal Iblis panèka, ma' bisa èpakalowar. Kita kenal di dalam surat Al-Baqarah, "Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblis." Engko' teppa'na ngabâlâ, can Ghustè Allah, dâ' ka para malaèkat, "Usjudu li Adam." Dingla Nabi Adam èkaghâbây, bâdâ neng è sowarghâna Allah, Allah marènta dâ' ka para malaèkat, "Usjudu li Adam." Ayo bân sujud kabbhi ka Nabi Adam. Fasajadu. Asojud kabbhi malaèkat, asojud. Ngormat ka Nabi Adam. Ma' ngormat, kèng polana èparènta bân Ghustè Allah. Inilah yang terpenting ghulâ bân sampèyan. Tapè Iblis kadhi ponapa? Iblis aba wastakbara. Nèka, Pak. Aba, ta' endâ' Iblis, mampang mon can ma'na kèya, tapa. Ta' endâ', ogâ, tidak mau. Wastakbara, bahkan sombong Iblis. Manabi èterrangaghi panèka, Pak, è dâlem tafsir Ibnu Katsir ka'dinto èsebbhuttaghi, apa Iblis yang menyebabkan Iblis ka'dinto tidak mau sujud kepada Nabi Adam? Ternyata Iblis panèka andi' penyakit hasadan wa takabburan. Iblis panèka karena iri kepada Nabi Adam, berat hati kepada Nabi Adam. Ma' bisa Nabi Adam panèka èsojuddin bân para malaèkat. Padahal jauh sebelum Nabi Adam èkaghâbây, engko' dhâddhi orèng molja kaadâ'. Apolowan èbu taon engko' malaèn malaèkat. Ajâgâ sowarghâ apolowan èbu taon engko' bâdâ neng è sowarghâ. Ma' pas na'-kana' bâri' rèya bân Allah sè soro hormat, Nabi Adam. Hasadan, ada dasar berat hati di dalam hatinya Iblis. Aba, kemudian dia tidak mau melakukan sujud. Melanggar dâ' ajunanèpon Allah. Wastakbara, kemudian dia sombong. Karena abâ' pon ta' tarèma. Wastakbara, dia sombong. Enjâ' mon dâ' iyâ, enjâ' engko' ta' asojud ka Nabi Adam. Engko' rè laghi' Adam ghi' tadâ' ro, ghi' dhâddhi mennè ro ompama jâ' sakèng can rèng mangkèn. Engko' la molja, dinah kana' bâri' rè sè èhormat. Kemudian dosa itulah yang menyebabkan Iblis panèka keluar dari sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berat hati Iblis ka'dinto ka Nabi Adam. Ponapa sè èkoca'aghi hasad? Hasad ka'dinto menurut Imam Al-Ghazali, karahatun ni'mah 'alal mun'ami 'alaih. Abâ' ka'dinto berat hati, ta' tarèma mon bâdâ orèng laèn andi' nè'mat. Ta' tarèma, bhunten. Ta' tarèma. Mon bâdâ orèng laèn andi' nè'mat. Conto, conto, conto kecil. Kaulâ mangkèn nèka, Ustaz Sawal misal andi' nè'mat. Apa nè'mat itu? Alhamdulillah, makè po-lempo binèn tello' umpama. Ah. Ghâ', bâ', ente' ghâllu, ente' ghâllu. Tello', duwâ'. Duwâ'. Nèka nè'mat, Pak, nè'mat. Karena kadhâng orèng sè terro ta' dhâddhi, kan? Bo, terro kabbhi, haram abinè kabbhi nèka. Abinè kabbhi napa polè mèrè ajhâ mocap bâca umpama. Posang-posang, Pak. Nah, ternyata Ustaz Sawal ta' osa adu-ghâridhu. Lebbi dâri sèttong. Hebat kan, Pak? Nah, ternyata ghulâ nèka iri ka Ustaz Sawal, duh. Ma' korang ajhâr Ustaz Sawal. Nah, ma' tek-ngètek binèna duwâ'. Engko' sè la ghâjâ ngarèya. Engko' mobil andi' Ustaz Sawal ta' andi', bâjâna kan engko' abinè duwâ'. Aghâllu, aghâllu. Jhâ' rèng coma nèka kecca', Pak. Bhuto mobil arental, Pak. Sè celleng kacana, umpama. Mon amaèn ka Bromo, la ta' ètemmo orèng, bhunten. Nikmat, nikmat, nikmat. Manabi ghulâ panèka berrâ' atè ghulâ ka Ustaz Sawal, terjadilah hasad, hasud, iri hati dâ' ka Ustaz Sawal. Berrâ'. Mon pas kanca ghulâ Ustaz Mahmud panèka ghârâ-ghârâ dhâghâng ajâm pas soghi, kellar ghâbây compo' aobâ sepèda anyar, ghulâ ta' kellar. Ghulâ nyaman iri. Ini yang terjadi kepada iblis dulu, sehingga bân Allah diusir daripada surga. Mangkana ghulâ bân sampèyan, manabi atè panèka berrâ' ka orèng laèn, patè'èn, patè'èn. Itu adalah iblis sedang masuk ke hati kita. Hati-hati ghulâ bân sampèyan. Jhâ' ngarcèlè ngaran ka orèng, Pak. Jhâ' ngarcèlè ngaran ka orèng. Abâs bâjâ, abâs bujil ghulâ bân sampèyan. Engko' berrâ'ân atè apa enjâ' ka orèng? Ternyata umpama ta' ènggi. Ellu neng-enneng ghulâ sè nerrangaghin, Pak. Jhâ' ro'-noro' sampèyan. Arè ghârâ-ghârâ binè duwâ' conton bân. Torè, ghulâ bân sampèyan, hentikan daripada berat hati kepada orang lain. Siapapun, siapapun. Polana umpamana bâdâ toko, umpamana arè ma' maju ta' iyâ, lu, jangan. Manabi berat hati ghulâ bân sampèyan itu sedang ghulâ bân sampèyan sedang digerogoti oleh iblis, sehingga wastakbara, pas sombong. Karena sombong iblis panèka èusir bân Ghustè Allah dâri sowarghâ. Ternyata poin daripada pembahasan panèka, iblis panèka pon odi'na nyaman, molja keramat, bâdâ è sowarghâ, nikmat luar biasa, bahkan menjadi kekasihnya Allah. Akhir kehidupannya tragis, menjadi musuhnya Allah dunia akhirat. Apa penyebabnya? Dia melanggar ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana abâli ka ghellâ', Pak, di permukaan pidato. Kita panèka berbahagia sekali. Walaupun ibadah ta' istimewa, tidak apa-apa. Yang penting ghulâ bân sampèyan harus kuat untuk tidak melanggar dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun. Duh, ta' abhâjâng, jhâ' karo ta' abhâjâng, ta' kèra payu sir di sowarghâ. Bânnè, Pak. Polana dhuhur ta' abhâjâng, pas tèng-maèntèng, jangan. Apapun yang diperintahkan Allah, mari kita kerjakan. Jhâ' sampè' tinggal. Nèka maksod apa? Bu, rèpot bâdâ è tegghâl ghulâ, Ustaz. Bâ, makè pon rèpot, torè jhâ' melanggar ghulâ bân sampèyan. Alako polè ghulâ bân sampèyan. Kor jhâ' melanggar dâ' ajunanèpon Allah. Nèka sè èpènta Allah. Mon mangkèn bâdâ orèng towa, misalla, ternyata ana'na panèka melanggar ka rèng towana, "Ya', Cong, pamendhâng, ya, 100.000." "Sanapa arè, Pak?" "Tello arè." Èpamendhâng satengnga arè, pas mènta polè, ngamok rèng towana. Ngamok, Pak. Mon ghun polana ana' ta' afal, bârâmpa afal Imriti bân, Cong? Ghulâ, Pak, bân arè ètarget lèma'. Sè ollè bârâmpa arè satèya la, ollè 10 arè. Afal bârâmpa bân? Afal nèng 12 bighi'. Ta' ngoso' rèng towana. Iyâ, pajhân bân ta' kellar, dina ta' arapa, Cong. Tapè mon melanggar, Pak, ngoso' rèng towa, Pak. Ngoso' rèng towa mon pas èco-koco bân ana' panèka. Padâ bân Ghustè Allah. Mon ghulâ bân sampèyan melanggar, maka bân Allah Ta'ala, Pak, Allah Ta'ala nèka duka. Mon duka, maka ada konsekuensi, ada dampaknya, ada bahayanya ka ghulâ bân sampèyan. Jangan polana ghun ibadah, sholat duhur ta' abhâjâng pas tidak ada apa-apa. Ada, Pak, ada batasannya, ada balasannya dari Allah. Bâdâ bâlessâ. Setiap kajhubâ'ân sè èkalako ghulâ bân sampèyan, paddhâng otabâ ta' paddhâng, rajâ otabâ kènè', semua ada balasannya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah." Kènè' enga' apa bâi bân sè èkalako kabhâghusân jârèya èbâles bân Allah. "Wa may ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah." Sadhâjâ kèya kajhubâ'ân makè padâ bân bighi. Napa bâdâ bân bighin bijân sèttong kajhubâ'ân. Adâ' rèng tao tengnga malem bi-dhibi'ân, tapè kajhubâ'ân. Ingat, itu akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lambâ' panèka, Pa', ta' langkong terros nacarèta panèka. Nabbhi Adam korang samporna dâ' remma. Nabbhi Adam nè'mat bâdâ neng è sowarghâna Allah. Ternyata Nabbhi Adam panèka terusir dâri sowarghâ. Nèka ghun hanya gara-gara adhâ'âr buwâ khuldi. Nabbhi Adam, silahkan fasilitas sowarghâ ini kamu pakai. Tapè sèttong kor, yâ. Can Allah, sèttong kor, yâ. "Wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin." Sèttong kor. Pabi' sowarghâ rè Dam bân Hawa, kor sèttong sènga', yâ. Jhâ' sampè' ngakan buwâ khuldi. Ternyata Nabbhi Adam, Pa', nyèp-cèpen ka buwâ khuldi, yâ. Kèdhir apa ta' iyâ, enga' apa ta' iyâ. Pokok mon bâdâ bhârâng sè èlarang, ghulâ bân sampèyan tabiatnya ingin mencoba. Conto, ta' èbâghi misal mangkèn ngènom khomer, bu'-mabu'ân. Jhâ' enga' apa rassana ta' iyâ. Terro. Ta' ollè aghudhâ binèna orèng laèn. Bângal ghulâ bân sampèyan ngoddhiyâghinna kasara. Dâ' remma mon ngoddhiyâghin nyapa kèna. Dâ' remma jhâ' ngoddhiyâghin a-WA, jhâ' SMS-a ghâllu, jhâ' nyapa'a ghâllu. Terro. Manossa panèka ingin merasakan, ingin mencoba sesuatu yang dilarang. Terro, terro ngoddhiyâghi. Padahal itu ada akibatnya. Tidak ada dosa, tidak ada maksiat yang tidak berakibat. Semua berakibat, walaupun bân Allah èsapora. Nabbhi Adam èpakalowar dâri sowarghâ, èsapora bân Allah. Tapè tettep bâdâ akibat dâ' ka ghulâ bân sampèyan. Èsapora bân Ghustè Allah karna Nabbhi Adam panèka asujud salama abidhâ 40 taon. 40 taon Nabbhi Adam asujud, èsapora bân Ghustè Allah. Tapi apa katanya malaikat Jibril? "Adam, jâgâ bâ'na satèya. Allah nyapora ka bâ'na. Kèng, bâ'na rèya meninggalkan penderitaan dâ' ka manossa mulai satèya sampè' ka arè kiamat." Apa penderitaan itu? Mon bâdâ orèng melanggar ka Allah, bân Allah pasti akan dikasih derita, akan dikasih sengsara, akan dikasih siksaan. Sejak Nabi Adam dulu. Mangkana, setiap ghulâ bân sampèyan melakukan pelanggaran, di situ pasti akan ada siksaan, walaupun ghulâ bân sampèyan èsapora bân Ghustè Allah. Nabi Adam panèka, Pa', seketika dhing la nyèp-cèpen buah khuldi. Ternyata badat lahuma sau'atuhuma. Kalambhina Nabi Adam locot kabbhi. Wa tafiqa yakhsifani min waraqil jannah. Kèng bân Nabi Adam kaduwâna pas èngallaghi daonan dâri sowarghâ. Paddhâng, Pa', paddhâng kabbhi. Kalambhina locot, sarongnga locot. Ta' langkong jhâ' sakènga ngangghuy salebbâr dâlem, locot kabbhi. Nèka gara-gara melanggar ka Ghustè Allah. Bân Allah akan dihilangkan kenikmatan-kenikmatan itu. Mangkana ghulâ bân sampèyan, walaupun andi' keistimewaan umpama, tapè melanggar ka Ghustè Allah, ingat, keistimewaan itu akan dicabut satu persatu bân Allah. Akan dicabut, Pa'. La ghulâ bân sampèyan lako lancar, rizki lancar umpama, alhamdulillah, tapè melanggar ghulâ bân sampèyan ka Allah. Ingat, Allah akan menggerogoti rizki itu satu demi satu, sakonè' ghân sakonè' ghân sakonè'. Mon pagghun melanggar, akan dihilangkan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katerrangan panèka èsebbhuttaghi dalam kitab Al-Ghunyah, karanganèpon Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Mangkana hati-hati ghulâ bân sampèyan, tidak apa-apa tidak banyak ibadahnya. Kor jhâ' sampè' melanggar dâ' ajunanèpon Allah. Karena pelanggaran ka'dinto akan ngèfèk ka ghulâ bân sampèyan. Bahkan è dâlem kitab ka'dinto èsebbhuttaghi, manabi ghulâ bân sampèyan andi' kaberrâ'ân, kasompekkan, bhâdhân sakè' malolon umpama, rajhekkè serrat malolon umpama, naghârâ umpamana ta' aman. Semua itu terjadi bisababi ma'asihim, sabâb terjadinya itu kalakowan-kalakowanna orèng sè melanggar dâ' ajunanèpon Allah. Mangkèn ghulâ bân sampèyan umpama melanggar, antos pon kasompekkan dâri Allah. Antos. "Wa ma halaka man halaka illa bidzunub." Orèng sè calaka' molaè lambâ', sè calaka' molaè lambâ', sè matèn tragis, itu kèng polana bermula daripada pekerjaan dosa. Ghulâ bân sampèyan mèreng, "Anu kana' neng è TV, ècacca rèjhât, Pa'. Èpatè'è rèjhât, Pa'. Arapa iyâ ma' ècacca? Aganggu binèna anu." Nah, bermula dari perbuatan dosa. Arapa iyâ orèng roma ètangkep bân polisi ta' iyâ, bân buser ma' èkala' ta' iyâ? Arapa? Anu, ngènom pil patè'. Bermula daripada perbuatan dosa. Sehingga pada akhirnya berakibat ta' nyaman. Dhâddhi, sadhâjâna bhârâng-bhârâng sè ta' nyaman, ma min syarrin, kajhubâ'ân-kajhubâ'ân, au da'in, otabâ panyakèt-panyakèt, إلا وسببه الذنوب والمعاصي, kecuali sadhâjâna ka'dinto kèng polana alako maksiat. Mangkana jâ-kajâ, ghulâ bân sampèyan jangan sampai melakukan maksiat. Jamaah sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lambâ', dân ghulâ maca'aghin ka panjhennengngan sacara singkat. Lambâ' panèka kaum Nabi Lut, kaum Nabi Lut, ta' ènggi, lebur napa ghi? Sejenis, sejenis. Mon can rèng mangkèn, LGBT, LGBT. Napa? Lakè' padâ lakè', binè' padâ binè', sanèka. Ghi ghânèka pon. Lè ta' maso' ka video mon pas sebbhut ghânèka. Nèka Nabi Adam, Nabi Lut panèka ketika ngabâlâ, mara rapa tang tatangghâ, tang ca-kanca kabbhi, masa' nyaman jârèya rèng lakè' padâ lakè', jârèya bâdâ remma' abi' kakè jârèya. Nèka, Pa', ketika ngajhâk sanèka, Nabi Lut ketika adakwah, mara rapa kana' ya' bâdâ binè'an, nyamanan binè'an ètèmbhâng lakè'an. Ternyata Nabi Lut panèka ègrujuk, Pa', èunjuk rasa. Èusir Nabi Lut dâri dhisana, oh, ondur-pondur bhâi Nabi Lut, arèya ganggu. Nabi Lut ngabâlâ kalabân nyaman, "أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء." Ya' bânnya' rèng binè', ca'. Ya' bânnya' rèng binè' sè nyaman sè udhun bâ'ân rèya. Dhâddhi ta' poron, Pa'. LGBT nèka lambâ' berarti pon mulai zaman Nabi Lut. Apa yang terjadi? Nèka karena lebur nga' nèka, Pa'. Kan melanggar ka Ghustè Allah. Lakè' padâ lakè' melanggar, sènga' jhâ' cem-macem, Pa'. Èciom, Pa'. Kakè bâk raddhin kakè rè, jhâ'. Èciom, mama. Songodhâ sakonè' dhing kakè. Jadi, bâdâ taèn lalèn lebur kor ngampong ra nyèyom sakonè'. Bo. Nabi Lut, kaum Nabi Lut nèka. Sènga', sènga', kaum Nabi Lut. Polana bânnya' kadhâng, kan? Orèng kadhâng polana la binèna bâdâ Malaysia umpama. Bo, entar ka ghâr-langghâr ternyata ngèco' nga' kaum Nabi Lut nèka. Sènga' mè' èsèksa. Apa kemudian yang terjadi? Kaum Nabi Lut panèka bân Allah èdâtengngè ojhân, èdâtengngè angèn, longsor, lèndhu. Sehingga compo' kabbhi panèka bân rèng-orèngnga èbâlik bân Allah Ta'ala. Tanana bâdâ è attas, orèng bâdâ è bâbâ. Tamat, Pa'. Tamat. Wassalam. Apa gara-garanya? Gara-gara amaèn lakè'an. Sakèngnga binè' gara-gara amaèn binè'an. Jadi, tidak ada dosa yang langsung dimaafkan oleh Allah kecuali orèng panèka èsanksi kaadâ' bân Allah. Èsanksi bân Allah. Lambâ' jhughân bâdâ nyaman Namrud. Raja Namrud. Raja Namrud panèka berkuasa selama 450 tahun. Mon mangkèn sakèng presiden hanya dua periode, 10 tahun. Namrud panèka, Pa', berkuasa menjadi raja 450 taon. Kèng sombong Namrud panèka, Pa'. Sombong. Polana abâ'na la kowasa, dinna' rè tang ra'yat kabbhi rè, kodhu noro' engko' kabbhi, misalnya. Akhirnya Namrud panèka pas ngoca', "أرب غيري?" Apa bâdâ pangèran salaènna sèngko'? Nèka, Pa', kasombonganna Namrud. Polana abâ'na kowasa, polana abâ'na napa nyamana ghi' kowat, tadâ' rèng bângal, sombong, "أرب غيري?" Bâdâ dinna' sè dhâddhi pangèran salaènna sèngko'? Dâri polana kowasana abâ'na, Pa'. Kemudian bân Allah èsèksa Namrud panèka. Walaupun dhâddhi raja 450 taon, èsèksa. Ternyata Namrud panèka bân Allah èpamatè. Ghun èpaso'èn, èlongnga panèka ghun èpaso'èn rengngè'. Rengngè', Pa', rengngè'. Rengngè' ternyata maso' bânnè napa nyaman kassa'? Bânnè DBD karo bânnè, Pa'. Bânnè BD, demam berdarah bânnè. Rengngè' ternyata maso' ka èlongnga Namrud, dingna maso' ka èlongnga nyolek dâ' dâlem, Pa'. Sehingga otakka Namrud panèka èkèkkè' bân rengngè'. Èkèkkè' terros èkèkkè'. Mon la maso' ka dâlem èlong, maso' bisa bât nyamo' maso' ka dâlem? Kan ta' bisa, Pa'. Nyorek terros, nyorek terros rengngè' panèka. Ternyata sè kowasa, sè kowasa, sè ngowasaè alam 450 taon, matèna kalabân cara èkèkkè' rengngè'. Ta' maso' akal, Pa'. Penjagana Namrud, bu, possa', Pa'. Algojo-algojo, pendekar-pendekar, tokang serrang, possa'. Tapè abâ'na melanggar ka Ghustè Allah. Abâ' panèka la nyala ka Ghustè Allah. Ta' atobhât. Akhèr bân Allah Ta'ala èpamatè su'ul khotimah. Naudzubillah. Mangkana kaulâ bân sampèyan mari. Carèta-carèta molaè lambâ' nèka bânnya'. Fir'aun, omorra 950 taon, ta' tao sakè' sakalèan. Aflu, ta' sakè'. Ta' aflu, ta' kellès makan nèten. Apa polè mènta rèk-kerrèk ka binèna, sobung, Pa'. Nyarèaghi antangèn tadâ', kobâsa. Namrud panèka menjadi raja di Mesir, di Arab Saudi selama 950 tahun. Ta' tao sakè' sakalèan. Ngako pangèran. Èajhâk bân Nabbhi Mosa, "Mara arapa jhâ' dâ' iyâ, anu, Fir'aun?" Boh, mala Nabbhi Mosa èpatè'èna kan, Pa'? Èpatè'èna Nabbhi Mosa, ètabâng sampè' dâpa' ka pèngghir tasè' sè mangkèn èkoca'è Laut Merah. Laut Merah, di sana tempat tenggelamnya Fir'aun dan bala tentaranya. Maso' ka dâlem pasanan, Pa'. Mangkana ghulâ bân sampèyan mari, jangan ghulâ bân sampèyan sekali-kali melakukan maksiat dâ' ajunanèpon Allah. Pelanggaran seperti apapun, jhâ' sampè' thèng-ènthèngngaghi. Karena setiap pelanggaran, setiap dosa, setiap maksiat, nèka bân Allah Ta'ala pastè èberri'in efek samping, dampak dan bahaya ka ghulâ bân sampèyan, bahkan ka ana' poto ghulâ bân sampèyan. Hati-hati, hati-hati. Biyasana can orèng, mon bapa'na jhubâ', ana' bân potona jhughân noro' jhubâ'. Mèla dâri panèka ghulâ bân sampèyan, hati-hati. Ghulâ bân sampèyan orèng towa mangkèn, ayu pabhâghus, jhâ' sampè' melanggar dâ' Allah. Dhigghâl pon ghulâ bân sampèyan makè ta' kowat hajji, umpama ta' ènggi? Adâ' sè hajji kan to nèka kan, ghi? Adâ' sè hajji. Dhigghâl makè ta' kowat hajji ghulâ bân sampèyan. Sè penting jhâ' melanggar dâ' Allah. Dhigghâl makè sakonè' ghulâ bân sampèyan, ta' terhormat ghulâ bân sampèyan, tidak apa-apa. Tahajjud rang-rang, ta' apa-napa. Kor jhâ' sampè' melanggar dâ' ajunanèpon Allah. Sala ta' abhâjâng, amaèn binè'an. Ah, arèya dâ' remma mon sanèka, Pa'. Dhigghâl makè ta' bânnya' ghulâ bân sampèyan, tambân-tambân ibadah, ta' apasa Sennèn Kemmès, ta' apa-napa. Apasa Nabbhi Daud, ta' apa-napa. Marèna para' apasa Tarwiyah bân Arafah, tellasan tangghâl 8, tangghâl 9, ta' kowat, ta' apa-napa. Kor jhâ' melanggar dâ' Allah. Jhâ' melanggar, jhâ' la-nyala. Apapun pelanggaran Allah, jangan sampai kita kerjakan. Jhâ' kajâ, jhâ' kajâ. Tahan, tahan. Duh, orèng rè la-nyala. Aslina ko' jhâ' males bisa. Ètahan. Akadhi keterangan sè sabbhân, "Inni akhafullah." Engko' rè kèng tako' sè males ka Allah. Na'-kana' kènè' la-nyala ka sèngko', satèya patapapa kobâdhuwân bân engko', engko' kèng ta' nokol. "Inni akhafullah." Engko' kèng tako' ka Allah, bânnè tako' ka hèdâ, kocong. Nah, baru ghulâ bân sampèyan panèka aman bân salamet. Mèla dâri panèka, mari ghulâ bân sampèyan jhângajhâ, jhângajhâ, Pa'. Èsebbhuttaghi è dâlem sèttong kitab, "Wa ma halaka man halaka illa bidzunub." Orèng panèka mon aghâbây ma'siyat, sè zaman lambâ' rowa, calaka'an kèng polana calaka' kalabân kalakowan-kalakowan dhusa. Malar mandhâr ghulâ bi' panjhennengngan èsalamettaghi sareng Ghustè Allah dâri perbuatan-perbuatan ma'siyat, perbuatan-perbuatan dosa apapun, baik rajâ otabâ kènè'. Moghâ-moghâ èjhâuwaghi dâri ghulâ bi' panjhennengngan sakaluarga, dâri ana'-ana' ghulâ bi' panjhennengngan, dâri warga ghulâ bi' panjhennengngan, dâri masyarakat ghulâ bi' panjhennengngan. Amin ya rabbal alamin. Bi sirri asraril Fatihah.